Паян правительство ларӑвӗнче республика аталанӑвӗн 11 уйӑхне пӗтӗмлетрӗҫ. Хальлӗхе пур хисепе те хушса ҫитермен-ха. Анчах пӗтӗмӗшле кӑтартусем иртнӗ ҫулхинчен лайӑхрах пуласси паллӑ. Калӑпӑр, хыснан тупӑш пайӗ 50 миллиард тенкӗрен иртнӗ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен 9% нумайрах. Промышленность аталанӑвӗ вӑтамран 101%-па танлашать. Урӑх ҫӗршывсемпе суту-илӳ тӑвасси палӑрмаллах ӳснӗ – 450 миллион доллар. Ӗҫлекенсене шутласа панӑ вӑтам шалу виҫи 26 пин тенкӗрен иртнӗ, пӗлтӗрхинчен 8% нумайрах. Паянхи канашлура Ҫӗнӗ ҫул уявне ирттерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусем те нумай пулчӗҫ. Канмалли, савӑнмалли вырӑнсенче хӑрушсӑрлӑх пирки те манмалла мар. Михаил Игнатьев район-хула ертӳҫисене спорт ҫурчӗсем, йӗлтӗр йӗрӗсем, тӑвайккисем, пӑр лапамӗсем тӗрӗс-тӗкел ӗҫлемеллине аса илтерчӗ. Кун йӗркине кӗртнӗ тепӗр ыйту – пенси тӳлессинчи ҫӗнӗлӗхсем. 2019-мӗш ҫулта ялсенчи ватӑсен пенсийӗ ӳсет. Ҫак йышӑну ял хуҫалӑхӗнче 30 ҫултан кая мар ӗҫленӗ, ялта пурӑнакан, ватлӑха е инвалид пулнине кура пенсие кайнӑ май ниҫта та ӗҫлеймен ватӑсене пырса тивӗ. Хушӑм вӑтамран 1333 тенкӗпе танлашать. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пенсин страховани пайӗ те 7% чухлӗ ӳсет. 2019-мӗш ҫулта республикӑра пурӑнакансем валли страховани пенсине тӳлеме пурӗ 55 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем ҫывхарса килнӗ май пенси тӳлес кунсене малараха куҫарнӑ. Раштав уйӑхӗн 27, 28, 29-мӗш кунӗсенче укҫаллӑ пулӗҫ пенси пулӑшӑвне тивӗҫекенсем. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Борис Андреев.